Autre exemple, hors du traditionnalisme, y a-t-il dans le Coran un énoncé qui fait obligation aux musulmans de sacrifier des animaux, quelle que soit la circonstance? Évidemment que non. Le mot offrande, el-hadiyu, peut revêtir plusieurs significations circonstancielles d'époque, de lieu, de cause et de but. C'est ce terme qui est utilisé dans le Coran pour le pèlerinage. Tandis que le mot égorgement, dhabah, est employé pour le sacrifice d'Abraham. La dissemblance est linguistiquement significative et loin d'être fortuite. Entre égorger un animal et offrir un présent, la nuance peut être de taille. Conséquemment à ce qui vient d'être exposé, le massacre annuel de millions de bêtes à l'Aïd est-il compatible, conciliable et cohérent avec l'islam originel? Voilà une question fondamentale à méditer pour quiconque craint Dieu et y croit. Pour rappel, la tradition rapporte que le prophète a sacrifié à son pèlerinage, soit dans une circonstance très précise, pour toute sa communauté. Son geste équivaut à tous les sacrifices d'animaux perpétués depuis lors et jusqu'à la fin des temps. Donc le jour de l'Aïd, tout musulman peut s'acquitter par une offrande, quelle qu'en soit la nature, sans recourir obligatoirement à un égorgement. Et le Coran témoigne au verset 37 du chapitre 22. « N'aboutiront à Dieu leur chair et ni leur sang, mais de vous lui aboutit la prémunition. Comme cela, il l'a assujetti pour vous, pour que vous magnifiez Dieu sur ce qu'il vous a guidé et jouit les excellents. » Et dans le verset 38 du chapitre 6, nous lisons « Et il n'y a d'animé, animal, en la terre et ni volant, qui vole par ses ailes, que des nations vos exemples. » Le musulman véritable ne peut déconsidérer, maltraiter, avilir et avelir un quelconque animal, ou le tuer sans raison valable, encore moins pour le plaisir. Même pour se nourrir, il ne peut tuer banalement un animal. Il doit considérer son acte par le nom de Dieu comme une opération sacrificielle, c'est-à-dire exceptionnelle et en craignant Dieu, le vivificateur du souffle de toute vie.